Bismillahirrahmanirrahim. Mana kita, Nas, ya? Mudik. Mudik ke rumah opa. Oke, OTW. Yang sana pakai masker.